ne ya dhuhuri. Halafu ye magharibi, ngudjo djo iswali pvwadzima ne la ensha. Yaswali magharibi pvala, ye nguswali mbili yapvunguze, no, kana upvunguza. Atso diminuer mauri mtru afanya u voyage, no, kana uswali swala voyage. Intsi swala voyage. Swala voyage ndo yadjo uswali mbili yapvunguze. Inu katsu swali mbili. Ngutso swala dhuhuri nne, yarudi yadjo haswali lansuri nne. Kati kati. Ye magharibi idja, yaswali ndraru, magharibi, yarudi yahime tsena yaswali la ensha nne, kana upvunguza. Ngala rahma tsizo za Mwenyezi Mungu. Ngala irumbi tsizo. Ekutsona rahma madizo na irumbi hama ndizo. Habufu pvanu mdzadze ngutabiho nge mwade hata ini wakati randzo rimdjuse ngodjuwe baridi ne madji. Na yenge mwade halafu rimdjusa hale mba hindru kana udjuwa ini wakati ritso mdjusa ngutabiho erifanye. Na mtso mwangala pvwa dhuhuri pvala swali. Ye lansuri tsena rimdjusa utabiho nono. Na mtso mwambia pvwa yarudi yaswali lansuri wakati ula pvala tsena. Pvwa yalo mwade. Hata wakati adjoka mnono, nge yadodunga ze heure normale. Eka sa nge mnono, kudjo swala dhuhuri wakati wahayo, ye lansuri idja swali wakati. Sha pvasa nge mwade kediyo kati ngutabiho mbaba, ngutabiho, mdzadze ngutabiho, hodo mdjusa ni wakati tawaza eredadje, na tsofanya kaliyo. Ye magharibi idja ngulemba hindru, magharibi idja ngwandzo yalembe hindru na kabula, lale na kabula, ngwandzo yalale na kabula nge mwade, yalembe hindru na kabula, uka nge mwade. Yalembe hindru na kabula, yaliswe mba hindru. Aswali magharibi pvala, yalekezo, yarudi yaswali la ensha pvala, yalekezo, yalale, yalinkuwe mba mazama lala uzahi, yalale. Ye la ensha idje mbaba, ye la ensha. Pvala aswali pvo magharibi, uka nge mwade, kana ushinda dodjuswe ni wakati. Allahu Akbar. Ikutsonoka Usilamu unu, inu dini ndjema idjisao. Inu dini yendza irumbi. Inu dini yendza irumbi. Inu dini sikini ya wandru. Inu dini ya, quelle religion? Wallahi, je suis fier. Ngami na furaha pvo nilo Islam. Yende nukta riliyo, na rishukuru Mwenyezi Mungu pvo rilo Islam. Beza utape pvalo mkana baraka. Rishukuru Mwenyezi Mungu pvo rilo Islam. Alhamdulillah, ruhimile ko Mwenyezi Mungu. Yende nukta mwa rabaka sa ndrongo sisi. Na pvo za minutes ngazendao zibaki ntsashi, ribakisha na 10 minutes. Il reste 10 minutes. 10 minutes nde zabaki. Yo neema, pvo rilo Uislamu, ngala Uislamu, ngala neema mandiyo, subhanallah. Ngala utukufu mando. Hayizo, ye numéro 4. Yahe mndru tsu swali, ye adhabu yakunikiwayo duniani, ndeza duniani, adhabu yakunikiwayo, ليس له حظ في دعاء الصالحين. Eka mndru katsu swali, katsina chance yaheze dua owandru wema waombao, waombelao ummati katsundja buhari. Ayi. Eka mndru katsu swali, harate chance iyo. Eka mndru katsu swali, eka katsu swali, hashanja pvangu swali, ngudjo ndja buhari. Sha eka haro yashanja swali, apvo ngurate. Dayi, ليس له حظ في دعاء الصالحين. Katsina mba chance harimwa ze dua zaho wandru wa swali, wa wema. Je, eka mathalan wo Waislamu ngarombelao wandru dua. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. Mwenyezi Mungu samihi Waislamu walo duniani, no wanaume, no wanawashe. Yeye katsundja buhari harimwa e dua. Ayi, katsi buhari harimwa e dua. Nasala ni Maka, harimwa Alkaaba, wandru ngwaombeleyao dua Waislamu duniani. Mwenyezi Mungu tukuza Waislamu walo duniani. Wala utsu swali, katsundja buhari harimwa e dua. Katsi buhari. Ye undjiyo nde uswali. Reka nge Komori, reka nge Afrika, reka nge Tsidahupvi, reka nge Shini. Hayina Islamu ngundjo harumwa ze dua o Waislamu waombelao ye communauté. Hayina dua yaombelwa Waislamu pia. Ila ridungu hamba, no Waislamu pia. Na ritowe ze fatiha zahatru, Mungu arirehemu, arinike dja, zendelee no ummati pia. Ehe, halafu eka hamba zendelee no ummati pia. Ye utsu swali katsundja harimwa e dua. Ayi. Bofu, ilo baya tsena. Apvo basi katsundja. Masala karitowa fatiha pvanu. Mwenyezi Mungu rehemu wo ummati Muhammad. Mwenyezi Mungu waafu wo ummati Muhammad. Mwenyezi Mungu samihi wo ummati Muhammad. Mwenyezi Mungu tukuza wo ummati Muhammad. Basi, yapvo ye utsu swali, katsutulwa buhari harimwa e dua. Ayi. La hawla, Mwenyezi Mungu narisamihi, narambe amin. Ilo baya, awa katsutulwa buhari. Mwenyezi Mungu narisamihi, Mwenyezi Mungu yariauni, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hayizo, yapvo iyo ndrongo ndziro, eka mndru katsu swali, masalan ila rikwenda risomba, nanga risoma harimwa e fatiha, ndo kwamba, إياك نعبد وإياك نستعين. Ohaho Mwenyezi Mungu ndiho ruabudiyao, ndiho ritsahao msaada. اهدنا الصراط. Rokowe, apvo ngotso Uislamu pia. Rongoze ndzia ndjema. Yapvo ye utsu swali kadjandja harimwa e dua, اهدنا الصراط. Hauka mi tsamba ndo Uislamu pia. Weye maskini kadjandja buhari. Hayizo, yapvo iyo mengoni mwa ze adhabu mndru akonikiwazo duniani. Iyo adhabu ndziro. Yakubali uka iyo adhabu ngudjo tapvi pvala nione. Iyo adhabu tsi adhabu. Eka mndru ambilwa ukana nguzililiwa ze dua zaho ummati zitsi mwaswili. Iyo adhabu tsi adhabu. Iyo punition ndziro. Ngale izo tsi dua nyangu. Angalia e dunia, haina wandru waswali watsungo amba narombele dua ummati Muhammadi. Angalia Maka inu usiku watsungo amba Mwenyezi Mungu yabariki ummati Muhammadi ni mala waleo. Angalia ini swala, Mwenyezi Mungu nabariki ummati unu wa Islamu walo dunia pia angalia. Yo adhabu, adhabu tsi adhabu. Angalia sisi na ndzire ni usiku ritsungo amba Mwenyezi Mungu rehemu wa Islamu pia. Ini mndru tsamba Mwenyezi Mungu rehemu wandru wahafa, urudi tsena urehemu wa Islamu pia wahafa. Eka mndru ambilwa katsutilwa harimwa e liste, yo adhabu. Yo punition ndziro iyo. Iyo chance yadjoka hahundru ze dua izo pia zaho Waislamu watsungo womba. Hauka nguswali, ngundjiyo harimwa ze dua. Haina mndru Islamu yaombelwa ummati Muhammad, ye nguhundro funvu pvala. Walo Maka, walo Madina, haina mahala walio wadjamba, Mwenyezi Mungu tukuza ummati Muhammad, ye nge pvo hari pvala. Mwenyezi Mungu samihi ummati Muhammad, ye nge pvo hari pvala. Allahumma afu an ummati Muhammad, ye nge pvo hari pvala. Allahumma arham, Mwenyezi Mungu rehemu ummati, ye nge pvo hari pvala. Allahumma tajawaz an ummati, ye nge pvo hari pvala. Sha eka katsuswali, katsutilwa pvo hari. Yapvo iyo adhabu swafi. Mwenyezi Mungu narahuni, Mwenyezi Mungu arisamihi, ya Rabbal Alamin, Mwenyezi Mungu arisamihi. Narendelee, izo ndjakandza nirenge wakati mwindji, sha izo mengoni mwa ze adhabu za mndru tsuswali, ya kunikiwa zo hunu duniani, izo nde za duniani, sha vite fait, eka ngufo, ye unikiwa ndraru, vite fait, ye ufa na ndzaya, ye ufa na nyora, ye ufa mdhalilifu. Eka mndru tsuswali ngufo, ye ukana ndzaya hata basi, be sho hali, ye tso pvangulwa ye marumbo, ye uka hama mndru atsuparo lamba, ndo ka hama mbwa, ilo na ndzaya. Eka mndru katsuswali, harozia, yatubia ndo swali, ba sha eka ngufo, mata jaian, ye ufa na ndzaya. Memu hanikwa shahula hali, ye malaika wotso hanguwa, ye mba indru ilo ho mbani, ye malaika wotso enda wahanguwe marumbo, mndru haka hama kadjaparo lamba indru mwezi, nge malakul mauti yadje. Ili yadosha na ngono mndru ulo na ndzaya. Yaridi wono ndrongo zimtabisha ngodjoka yo souffrance. Hayizo eka ngufo yetso fa na ndzaya. Yeka ye marumbo yotso hangusiwa. Wa mata jaian, wa mata atshana. Tsiba ye ufa na nyora, ye malaika wotso hanguwa ye nkomiyo, mndru haka na nyora hata. Na pvala walo pvala kwatsuzidjuwa. Wamkalantsa kwatsuzidjuwa. Sa hunu yetso hangulwa. Basi ye uona tabu ya nyora. Ye wani. Ye uka hama mndru yatsunwa madji mwezi wa kamili. Au mezi mili, au mezi miraru. Eka mndru kadja kuswali ngufo. Harotubia swali. Halafu ngapvo ze adhabu zo kaburini zo ndraru. E adhabu ya mwando yo kaburini. Hata djo hufa le kaburi lo utsanganyiha. Halafu ze mbafu zipvirana. Hata djo hufa ze mbafu zo tsopvirana. Ye kote yinu, ani, ze mbafu zo hunguha. Mana mndru laziwa djao, au lazwa djao. Halafu yinu, ngetsungo rubuha djao, ani, le kaburi, lisimsasanya hata, halafu ye shiba shunguhe, ye mbidi inu idje hunu, halafu ye mbidi inu idje hunu. Au ke ziba zirubuha. Ika mndru katsuswali hata djo ndjo kaburini, e adhabu ya mwando, ambilwe ndini, yadhummuhu al-qabru hatta takhtalifa adla'uhu. Le kaburi lo humsasanya hata ze mbafu zipvirana. Hata djo udziwa, wandru ra kwadja roha pvala, wandru ngwamba Mwenyezi Mungu namrehemu, Mwenyezi Mungu amsile kaburi lo tsamba ya sasanya apvo. Na pvala wandru wasamdzi pvala wafinika le kaburi ndili pvala, haka uswali, no kadjaka uswali, harazi ya swali, haka, apva kadjaka uswali, e hadja tubia. Wi hatubia ka uswali, alhamdulillah, kabodi. Hauka zila maha ila kaka uswali, Mungu hamsamihi. Hauka pvala hasa tubia. Sha haro tubia, haro change, yandisa uswali, apvo basi. Hafu ika lila katsuswali, apvo basi. Ngutso sasanya le kaburi, lila sasanyiwa, ze mbafu zipvirana. Ndi adhabu ya mwando. Adhabu ya pvili, yusallatu alayhi thu'banul aqra. Ye upveshewa nyoha spécial yambwao shuja'ul aqra, iyo yihantsiwa spécial ya hena mndru tsuswali. Iyo ngiyo kaburini, iyo yo kaidjundjia ho kaburini, mpaka yavizewa, ukana ye mndru wola kadjaka uswali, hambilwa ndo swali. Haharaya, halafu lazima wende ho kaburini, wende wadjidébarrasser ne bwana uwo. Wende wamnike punition. Iyo nyoha, yo kaidjuheya ho kaburini. Mpaka inikwa ordre, uka e mndru yadzihwa pvala, kadjaka uswali. Hambilwa swala haraya, hambilwa tubia swala haraya. Kadja swala hata hadja hafu, naye kadjaka uswali. Halafu apvo ye nyoha iyo, yo upvehwa, yo hambwa shuja'ul aqra. Yaani, nde shujaa aqra. Yaani, hama wodo aqra, yo hama mndru ulo na kovu, au mba hindru ya utsuna, yambwa shuja'ul aqra. Iyo nyoha pvoko ngiyo na zitswa zili. Iyo yo na zitswa zili. Deux têtes. E nyoha iyo ngiyo na zitswa zili. Deux têtes. Shuja'ul aqra yo na zitswa zili. Halafu yo na zitswa zili, deux têtes. Halafu tsibahi yo na matso ya mndro. E matso yahayo moro. Yo utowe matso mndru, hama laser. Hama mndru wandzo yapvehe laser yapvise mba hindru, halafu ye matso wayo yo uroha wo mndru. عيناه من نار. وأظافر من حديد. Halafu ze serpent, ze nyoha serpent za duniani kazitsina mafu. Kazitsina zinu mafu zinu. Zinu rukamba mafu. Yaani nkofu, zinu mankofu. Nyoha serpent za duniani katsina nkofu, katsina mafu. Zinu za duniani zo enda hemba. Halafu yo na ulime djau, ido roha, ido tomi na ulime wala ende ido enda. Sha yeze nyoha iyo, Shujaul Akra, iyo yo na mafu. Iyo ngelala ungendao, itowa ulime, halafu yo na mafu. Ngeto mafu, na iyo nyoha ngeto mafu, halafu أظافر من حديد من النار. Yo na mafu ya zuma ya mndro. Yo roha mafu ya zuma ya mndro, pourquoi? Ile ka ngandzo itiye mndru ye poison, ye sumu, ya hayo, lazima idzodze randzi. Yo handza idzodze ziungo. Iureme, halafu idzodze damu, wakati yo yarema ulime harimwa ye damu. Subhanallah. Lazima iyo kana zuma, zile shuma zila, ili yareme, pa, ya ureme djau, yavure, wakati wasa dzodzo, wakati wapvo ulime wahe kanguremo, apvasa hatriya ye sumu harimwa ye damu. Wakati nguremo pvanu, yareme pvanu, haini pvahanu pvwadzodza, atre ulime, atre ulime, atre ulime. Yo hambwa Shujaul Akra. Izo ye nyoha iyo spécial, yahantsiwa spécial he mndru tsu swali, eka harozi katsandza swali, lazima ye uamrisho kana, tapiliya ho kaburini hula, be bwana hula, ambilwa swala taharaya, mwangariye pvala, udo mnika ze punition zahe, hata ye ntsu ya kiyama. Ye wanende, ye nyoha ketsuenda 2 jours, 2 jours, ngendo ya kiyama, hata mpaka nde ntsu ya kiyama, mpaka nde usiku wandru wadjo utolwa makaburini. Inu tsi nyoha pvoko ngenda wende ya mlauliye deux fois, wi muadhibu, non, non. Ngendo yake ine yapvo itsodo mnika adhabu na humrunga na urendadje na humtadjau na humshangaza na, jusqu'à mpaka nde ntsu ya kiyama idje, mpaka ubangoni kiyama wandru waroho makaburini. Ndapvo nyoha iyo djoziya, yo nde hazi hayo. Aizo ye punition ya raru, yaani ko mndru tsu swali, ho kaburini yako unikiwa, يفتح له بابا من النار. Ye ubuliwa mlango wa ho mndro, haina usiku, pvo tasi no pvo masihu. Iyo ye Kur'ani yeleza uka hata Firauna, Mwenyezi Mungu yeleza mendeni, النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. Wo mndro wo udja umlauliya pvo tasi no pvo masihu. Je, ye jahannama udungo isha ye vumbulwa, unadjo kenda wandje jahannama na iho, ye katsundja jahannama, wo mndro, wo utowa mna mfuradi, haina usiku pvo tasi, wo utolwa mna groupe wa mndro, ka enda wo kaburini hula, be ula kadjaka udo swali, wende wamnike mna punition mbapvi randzi, halafu mndro uro utowa mna mndro, na morceau wa mndro, habaliwa pvala, wabulwa place wa kaburini handja pvala. Pvo tasi hadja lauliye mndru, yapvise mndru mbapvi, halafu ngo utsungu wao. Eni pvise ndi ndo uso watsuka usujudi, au nipvise mindru yatsuka ukubali yakantsi pvontsi, au nipvise mihono. Halafu mndru ngutsungu, nge tsungu wao ndzima ipvise. Apva mpviso uso ipvise. Halafu urudi uredjeyi harimwa ye jahannama. Haya, wo mlango ubaziwa ho kaburini. Pvo masihu. Idja tsena, iridi o mndro udje mbapvi tsena, udje. Haya, ye masihu yadja, rika udja rula ule mbapvi, apvasa ngaripviso ndapva, nde mihono ya haro kantsi dja wawa, hawa nde magunguno ya hara, wari, naripvise pvanu. Idje yutunde tututu, iridi redjeyi. Chaque jour, wo undjiya pvo tasi, no pvo masihu. Ina mndru pvoko kadjaka uswali duniani, haro swali, haro tubi, haro staghfiri, haswali, apvo mndru ngondjo pvo tasi. Umlauliye, apvo humlauliye ngondjo mndru ulauliya wo mndru, yo katsudja ulauliye unikeje, haya pvo masihu tsena, udje, uhulauliye, ula mndru urudi wendza. Subhanallah, izo zihantsiziwa, owandru ikao kwatsuso Mwenyezi Mungu na rauni. Halafu ze adhabu, izo nde ze adhabu ndraru zo kaburini, ze adhabu za he ntsu ya kiyama, ye ntsu ya kiyama, yapvo ngudjo ka henda yahundrwa ni mwiso mwi, yende yaparwa ni aibu, yende yahundre zindji na zindji. Sha iho tsi ndiho rilio, no wakati usa ngondo wahise, ribakisha na 5 minutes basi, nde zabaki. Ezo ngamdjo unisamihi, riredjeyi hula rakaya, nitimizi la point numéro 1, au kariba 5 minutes, wakati usa ngondo wahise, ili ripveze rende vite fait, raha ze 5 minutes zedja hisa, ngamdjo unisamihi. O mahala rakaya ndapvapvi, rikaya oharimwa ndrongoo sita, halafu randise ya mwando, ridja rivumbuwa mndru uparwa Hasanul Basri. Ridja rivumbuwa mndru uparwa Hasanul Basri. Hasanul Basri. Ndo raka mvumbuwa. Halafu, Rikandza rishukuriye ye neema Mnyezi Mungu yarinikayo, uyaridjaliya rilo Waislamu, na uombe Mnyezi Mungu arisamihi, Mnyezi Mungu yarisamihi, na rambe astaghfirullah, sontsi piya ni mndru yapvo yambe astaghfirullah, Mnyezi Mungu narisamihi, ze swala ritso uziswali, Mnyezi Mungu adjaliye rido swali, Mnyezi Mungu aritiye imani, yariswali tine swala, yadjaliye wana pva wado swali, wandru waume wado swali, wandru washe wado swali, wadzadze wakubali waswali, ba yo urisa, tsi bahi yo tabishe roho eka mndru ngono mdzadze wahe katsu swali, ça fait mal au cœur. Eka mndru ono mbaba wahe katsu swali, au eka mndru ono mndru mme katsu tsaha swali, mndru amweleza hata katsukiri, au mndru ono mndru mshe katsuandza swali, mndru amweleza hata haraya, au mndru ono wanahe ngwa négligé kwatsuandza waswali, au mndru ono wandru walo dahoni mndru nguwapishiyo wehila kwatsu swali, yaani ça fait mal au cœur. Yaani, amta mndru tabiya swafi, eka mndru andjo pvani ngupiho, halafu mndru ngu, shaula shine ndine wanike ma, watsuandza waswali, yaani, mndru usante mal swafi. Mndru udjiwona naye swafi. C'est vrai, c'est pas vrai, musu, kwela undra bwani, mndru tabiha swafi. Hayizo mndru tabiha swafi, eka mndru ngudjisante, hayizo tsatsi vumbwa ze ndrongo izo, na radje ula rakaya rambe kiswa, haukana, ili ridjo utimize ze minuti, hayizo yapvo le suala rakaya, laka utsongeza rindje kiswa inu, ili rimwelezeni ze adhabu za wandru watsu uswali duniani na akhira, rimwambiyeni ukana ze rehma za Mngu, eka mndru kadjaka uswali, mndru kuna udjo ulipve ze swala zahe maha yapvira ne mezi ila, sha Usilamu wamba, e Kurani yamba, عفا الله عما سلف, Mnyezi Mungu usamihi eza pvira, eka kudjaka uswali, ye maha yapvira kwako swali, apvasa hutubiya hamba pvamwandzo nswali, yapvo hutiye niya za kweli hwandiso swali, Mngu ngudjo usamihi ye maha yapvira ila watsuka uswali, sha kuna hudja ambe ari ngwandzo wandise udo lipva ye mezi yapvira ne maha yapvira, hayizo ilo ndele suala latsongeza raroho harimwa e sujet, yahe mndru namwona yaka uswali, yari pvala nguswali yalipve ze swala zapvira, namuzisa yamba pvanu ngamlipvo ye mezi yapvira ne maha yapvira, ado lipva, tswambe ka izo hambiya ndo pvi, yamba uwo mndru fundi yanambiya ari yeni usiku ndjo swala dhuhuri ndo lipva na dhuhuri, ne swali lanswiri nlipve na lanswiri, tsamba uwo fundi djosi, uwo fundi yatso unika djosi la mkabaya. Hayizo de mahala raka harimwa e suala uka uwo fundi yatso hunika udjosi, djosi, djosi, ya unika djosi la mkabaya, iyo hazi ndepvi yeni usiku swala dhuhuri, urudi ulipve na dhuhuri, uswali lanswiri ulipve lanswiri. Tsamba ka iyo djosi yatsoka hunika zo utsire ndedje, yo dini inu rahma, tsimwambiya uka kayiri, eka hwende huono ye mwananyasi djosi, hautiyo harimwa e télé yahahe yahele djosi, iyo idjo ka kayiri, hauka iyo hudjo undra faida, eka hutilo harimwa e TV ne télé ya djosi, udjo undra faida uka udjo tseha mbapvi, au uone mbeza ndrongo, au udjiviwa mbapvi roho, au plane, sha inu, woitsi fundi ya unika ndrongo, haunika mkabaya wa djosi. Kayiri uta wo mkabaya wa djosi wahe fundi uwo, wende waone mbapvi undja harimwa e télé yahe mwananyasi djosi, bale djosi ilo lidjo kana mana mbapvi, raha no mkabaya wanikwa uwo, hauka Mnyezi Mungu hamba yende mwinyi usamihi, عفا الله عما سلف, pvahe Mtrume, صلى الله عليه وسلم, harambiya ukana, التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Hayina mndru yatubiya, yarantsi madhambi, nge hama kadja yafanya. Eka uka ufanya madhambi, apvasa udja utubiya, hustaghfiru, basi yapvo ngawe hama kudjaka uyafanya, shinde shirombisha Mnyezi Mungu. Na redjeyi pvala rakaba ze minuti ngazo ndo zahise vite fait haraka, enda pvapvi, nde jirani wa Hasanul Basri. Ndo mahala rakandza rimwambiyeni, yewe shelo ngudjo tapi pvala. Rikandza rieleze kiswa, rishukuru Mnyezi Mungu, tsambe kiswa yo tsiparo yamba sha, tsikandza nitiye, halafu ndo mahala raziya, raka upvira ze ndrongo izo piya ili redjeyi yapvo. Eka ngwe shelo ngudjo tabu funga mwe shelo pvanu yapvo. Nde jirani wa Hasanul Basri, uka, narishukuru Mungu rimidi, pvo rilo Waislamu. Ritso mwabudiya mbe, ritso mwabudiya zinyama, narishukuru Mnyezi Mungu. Tsimwambiya no pvahanu yapvo bwa tukunga mwe shelo yapvo. Hasanul Basri hakana jirani, voisin. Nde mna kiswa ridjo utimizi, ngerendeleye ze minuti ba ngazo ndo zahise. Hasanul Basri, ye voisin wahahe, ye jirani wahahe, haka majusi, tsamba haka uabudiya mndro, hado uabudiya mndro, yetsi Islamu. Kadja amini Mnyezi Mungu. Harenge mndro, nde Mungu yaka udo mwabudiya mndro, hado uabudiya mndro. Yetsu abuda mndro basi. Halafu Hasanul Basri hambiwa uka ye jirani wahahe, nge mwade, très malade, ngondo ya hafe. Subhanallah. Isho wandru wanu namna wakaya. Isho wandru wanu namna wakaya. Haisho ki jirani wahahe nge mwade. Na wo tsi Islamu, pvahe ngondo ya mlauliye. Hakahenda ya mlauliye. Isho wanadamu, Uislamu, wako udjuwe valeur ya mndru jirani. Wako udjuwe namna ya mndru voisin. Ngondo mlauliye, basi andja ngu mlauliye mparisa ngufu. Hamuzisa, "كيف حالك؟" Ye ngawe dje? Yeze hali, ye maesha, ye... Ola mndru hamwambia Hasan al-Basri uka, "يا حسن البصري, we fundi Islamu nganyina dini yahanyu. Mimi ngami pvanu ye mauti ndjiliya nganifo." Hamuzisa, "Courage, yafu ngawe dje?" قال: "لي قلب عليل ولا صحة لي، وبدن سقيم ولا قوة لي، وقبر موحش ولا أنيس لي."